Baru-baru ini terjadi perdebatan di komunitas online populer Korea NetPen yang menyebabkan perpecahan di kalangan pecinta K-pop perdebatan seputar insiden yang melebatkan Song Bin Zero Best One menunjukkan perbedaan yang jelas dalam tanggapan netizen perbincangan bermula ketika salah satu netizen membuat postingan bertajuk ah aku benci hal seperti ini di netpen netizen tersebut menyertakan foto dalam postingan tersebut yang memperlihatkan respon song hanbin terhadap seorang hater hater itu menulis hidupmu menyedihkan sekali hahaha tolong mati saja kamu mempermalukan planet yang kita tinggali ini Dasar bodoh kemudian song hanbin menjawab menurutku ini adalah bentuk perhatian jadi aku akan memelukmu dengan cinta yang mengejutkan netizen yang membuat postingan komunitas online tersebut menulis aku suka seorang idola menerima kesembuhan tapi aku sangat tidak suka jika mereka memperhatikan komentar seperti ini terlibat pertengkaran dan membuat keributan song han bin sendiri terlihat baik jadi kenapa dia tidak bisa mengabaikan komentar seperti ini saja Bahkan para idola wanita yang menerima komentar kebencian dari publik berusaha menahan diri dari perilaku seperti itu selagi mereka menerima kritikan keras tapi dia menekan tombol hati seolah-olah dia mengatakan Aku bermurah hati kepada mereka. Kasihan, kamu! Saya benci tindakan seperti ini. Postingan tersebut memicu beragam reaksi. Berikut beberapa komentar netizen Korea: jangan membalas komentar abaikan saja aku benci kalau mereka tidak bisa abaikan hater aku berpikir apakah dia harus melakukannya belum lama sejak dia debut seharusnya kamu yang memukuli haternya bukan orang yang membalas komentar tersebut. Apakah ini masuk akal? Bahkan idola wanita yang lebih banyak dikutuk daripada dia tidak merespon seperti itu. Tetapi, orang yang menyuruhnya mati adalah orang yang tidak normal. Kenapa begitu? Haternya yang salah, tapi dia malah dikritik. Apakah semua orang gila mengapa korbannya dibenci dan beragam komentar lainnya